Mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Pigunaman tala ngeni ding misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios ning ing ligaya. Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu ke karing kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi. Iligtas mu kami king api ning impyerno. Iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan anyang kaybat mung menganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangdan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apikarasan ming daptan ning kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli nang namang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul. Antimurin, kapasalamatan nang Sita Celis, Erwin Dizon, Jeronimo and Risa Yutuk, Linda Mercado, Bert and Sinia Dizon, Beth Manugue, William Hernandez, Manuela Esteban, Aurora Yalung, Eugene Bravo, kambe ra pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Noreen Mendoza, Casey Luna, Raymond Medina, Jennifer Martinez, Nila Gopez, Apung Veronica, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kang Manilyn Mercado keng kayang 33rd birthday at Jesus Bulaon. Safe travel nang Alex, Alan, and Albert Napian. Para king quick recovery nang Abigail Cortez, Andre Louis Pineda, at Ivan Marquez. Complete healing para kang Marcus Joaquin Apostol. Para king kaladua da ri Aurora at Elise king karelang death anniversary. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, June, George, Albert, Roman, Matthew, Ernesto, Maxima, Remigio, Domingo, Jean, Cecilia, Javier, Mariano, at Francis. Ing misa recollection ta pu ngening aldong iti, panimunan ne pung Reverend Father Edgar Calma, a kasalukuyan maka-assign bilang Director on Formation o Pre-College Department na ning Mother of Good Counsel. Talakad tamu pu para king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Espiritu Santo, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting misa, yampang tala king altar ning Ginu ding kekatamung kayadwanan. Manigapu tamu kaya kaniting masakit tang kabilian. Ban kanita, dinan na katang grasya, grasya ning pamananggap, pamamatawad, at katapatan keya. Ba tamung maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, sisian tala ring kekatamung kasalanan. At agnan-agnan, yagkas taya ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Mu kami. Mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kaligtasan a kekang belangkas, ing Anak mung Jesucristo, tinggap ne ing krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni, mirarakayanan kami king ligaya ning keyang pamanyubling mebie. Uling mebie ya at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, manggaman king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban itang turu na kaku, kakung pakiramdaman. Dininan na kung pamanalastas ning Ginung Dios, at e ku linaban o ginulut king Ginu. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kaku. E ku la sebatan inyang ininsultu da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang. Uling ing Ginung Dios, yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lub ku, ban apibata ku la. Balu ku, king e milako ing kakung dangalan. Uling ing Dios, malapit ya at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub bisang mandalum kanaku? Paburen yung munta kami king usgadu. Pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios, ya ing mismung magdepensa kaku. Ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu insultuan da ku, at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku. Anti kung dayuhan karing kayabe ku king bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api a mikakaluku king pusu ku. Ing pamaglibak da keka kanaku digpa. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King pamaninsultu ra kaku, mispak yang salu ku. Tutu kung ala nang akarapat, kalungkutan ing atyu kaku. Manintun kung dumame kanaku, dapat ala metung man, mamatula kaku, ala kung atagpuan. Inyang danupan ku, lasu ning karelang dinuang. Inyang mau ku, ing binye ra, inuman a maslam. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Ginu king kanta kaku yang pupurian, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding megipit kaniti tumula la, at ding king sasamba mipasiknangan la. Uling ing Ginu keyang pakiramdaman ing saingsing ding atyu king pamangailangan, at e na lalakwan detang kaluguran na a atyu king sukulan. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Pugayan taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para karing kekatang kasalanan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita, ing metung karing 12, itang milagyuan Judas Iscariote, mekikit ya karing pamuntuk da ring pari, nganang kinutang karela, "Nanung ibie yu kanaku nung saupan da kayung makarakap kang Jesus?" Beyaranan deng 30 salaping pilak. Manibat na kanita, menintun neng oportunidad i Judas ban apagtaksilan ne i Jesus. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinapeng alang lebadura, linapit la ring alagad nang Jesus at ngarang kinutang, "Nukarin mu buring isadya mi para keka ing apunan na ning pamaglagpus?" Nganang mekibat karela, "Puntalan ye itang metung a tau king siudad, at sabian yu keya, Ing maestro sasabian na, ing oras ku miras na. Buri kung pagselebran ing pamaglagpus king bale mu a kayabe ring alagad ku. Depat da ring alagad ing penabili nang Jesus karela, at sidya ra ing apunan para king pamaglagpus. Inyang mebengi na, linukluk yang mengan i Jesus a kasulud da ring 12. Nganang Jesus kabang mamapun la, ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu. Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus. Ing metung at metung karela kitang na, Ginu, aku? Mekibat ya i Jesus, ing mitiltil king tinape na king pinggan abe ku, iti ya ing magtaksil kanaku. Arapan na ning Anak ning Tau ing kamatayan na, antimo ing sasabian da ding kasulatan, dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan na ning pamagtaksil king Anak ning Tau. Mayap pa ing e ne mibait. Kanita Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalita ya, aku galang ing amanuan mu, Maestro? Mekibat ya i Jesus, ika na mismu ing sinabi. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun pu. Kumusta na kayu pu? Ikayung kabalen ku keni bulaun. Pakisabi yu na mu pu kareng kasiping yu, "Brother, sister, ala ka pang 60?" Good afternoon pu. I-greet yung good afternoon. Kasi pu pota tinang, istu ya pin pu, 60. Da bawal la lumual. E pu bale, da naman balu. Kasi lupa na ku mang 59. Atin pung metung a commercial, ing Magnolia Ice Cream. Balu ne pu siguru ngan i Lucy ini. Na sinikat anyang 1990s. 90s pu. Kwento ng dalawang batang mag-best friend. Pero yung isa, mag-iibang bansa. Habang nag-aayos, dumating ang mga kapitbahay at may dalang Magnolia ice cream. Lahat kumain ng ice cream. At nung pasakay na sa sasakyan yung kaibigan niyang mag-iibang bansa, sumigaw yung batang maiiwan. Bale pu nung nanung kilisak na, "Sino ang best friend mo doon?" Sumagot yung paalis, "Siyempre, ikaw lang." Balu ye pu ita? Reta pung maputi buak balu. Masanting ya pung commercial, i-search ye keng YouTube. "Sino ang best friend mo doon?" Best friend. Best friend ing aus kareng taung king pusu tataglus. Best friend ing aus kareng taung king pusu tamu tataglus. Deng aliwa, friends la mu keng Facebook. Ang mga best friends, sila ang mga taong pinapapasok natin sa ating mga puso. Deng malambat tanang akayabe, maka-quarantine ka man o ali, best friend mo rin. Maka-FM, SFS, SD ka man o ali, best friend mo rin. Saguli na mu, balu ye pu buri na sabian ning FM? Nanu ing FM? Face mask. O ing FS? Face shield. O ing SD? Social distancing. Ha? O ing ECQ? Nanu ing ECQ? Nanu ya? Ali pu. ECQ, buri na sabian, encounter Christ quietly. O, aliwa yan, e. ECQ, encounter Christ quietly. O, sabian mu keng kasipi mu, "Brother, sister, mag-ECQ kata ne." Ban manaliwa ne man. Manaliwa, opu, manaliwa. Uling deng best friend, ila pu reng pwedeng maging mortal enemy number one mu naman. Di ba? Example, "O, brother, o, sister, dimdam mu na itang issue keng Facebook keka. O ita, gewa na kang pulutan." Mekibat sing kasabi mu, "Pulutan? Ninu?" "Ay, e me pa ikit. Ing mayap mung best friend, gewa na kang pulutan Facebook." Aliwa ne buri sabian kanita ing BF. Ne? Balu yu ne pu buri sabian kanita ing BF. Kaluguran kung kapatad, ing kataksilan, e ya manibatan karing kapate, nune karing kekatamung kayabe at kaluguran king bie. Detang malapit at makalapit keka. Detang malapit at makalapit keka. Uling ing tune makapanasakit keka, ya pin ya itang sinabing, "Siyempre, ikaw lang." Ing tune makapanasakit keka, ya pin itang sinabing, "Siyempre, ikaw lang." King ebanghelyu, yan ing aranasan nang Jesus, ing pamagtaksil nang Judas kaya. Metung ya pu kareng malapit kang Jesus i Judas. Uling ya ing treasurer ning grupu. E wari pu inyang Lunes, ing migmisa ya pung Steve. Ne, dimdam yu karin, tresurero ya i Judas. Malapit ya kang Jesus. Tutu yang close i Judas kang Jesus. Balamu pu keti king parokya tamu, kalupa ne pung Atsing Agnes. Pero e ku pu sabian magtaksil ya Atsing Agnes, ne pu. Kalupa neng Atsing Agnes, pinansia, yang tatalan pera. Ating metung a qualifications na ning tatalan pera, trustworthy ya, pagkatiwalan ya, panibalan ya. Anya i Jesus, pagkatiwalan ne i Judas. Pagkatiwalan de uling yang tatalan pera. But my dear brothers and sisters, the saddest thing about betrayal is that it comes from those who are close and intimate with us. The people whom we call best friends. The people whom we love. The people whom we accept in our homes and in our hearts. The people whom we accept in our homes and in our hearts. But most especially, the people whom we have given our trust. Sabi nga nila, every betrayal begins with trust. Hindi ka pwedeng pagtaksilan ng isang taong hindi mo pinagkakatiwalaan. Best friend ing aus karetang taung king pusu tamu tataglus. Bad friend naman ing aus kareng taung gewa ne ing pusu mung makalunus. E wari best friend me, dati ita, ngeni ali na, uling keng kataksilan na. O ba't malilyari ing pamagtaksil king metung a kaluguran at kakaluguran? Malilyari ing kataksilan pauli ning kainggitan, kasakiman, pamagnasa king pibandian, at malyari mu rin iti nung ing best friend mu o kaluguran mu e mipamintuan ing pansarili nang kaburian keka. Nanu wari ing kaburian nang Judas? I San Juan atin yang sinabi kang Judas, metung yang mapangupit kareng salaping ingatan na. Agyaman makanyan, metung ya kareng pigkatiwalan nang Jesus. Akayabe ne i Jesus for 3 years. Balu nang Judas na i Jesus ya ing magligtas. Makapagmulala ibat king Jesus ing egana-ganang gagawan na. Ya ing panayan dang magligtas. Sikat ne pu kanita i Jesus. Dakal ne subscribers. Dakal ne followers. Dakal ne likes. Pero atin ya mu ring bashers. He is the top influencer during his time. Makagawa na lang rebolusyon laban kareng sasakup kanita king Israel. Detang sinalubung kaya, anyang palub ya Jerusalem, patutulang dakal na la reng susuporta kang Jesus. Pero i Jesus, e makanyan ing isipan na. Makayaliwa ing paralan na. Sasabian na, "Kailangan kung mate. Kailangan kung dumalan kasakitan." E wari sinabi na kang Judas, nung atatandanan ye pa itang ebanghelyu anya Lunes, e me pakialaman i Maria, anyang tinugtug nang Maria ing pabanglu. "Paburen me, daptan na iti para king aldo na ning kanakung pangakutkut." Makayaliwa ing paralan nang Jesus kang Judas. Ing sasabian nang Jesus, magkasakit ya at mate ya. E da atanggap yan deng kayang disipulus. Alimbawa mu, keti king parokya, ikayu mung PPC, dimdam ye pu i Apung Maymay, sabian na, "O, i-treat da kayu Boracay. Personal kung gastus," nang Apung Maymay. Uling mipaisip ya, "Aru, kamal pala," ngana. "King Boracay namu," ngana. So, libre ne, libre. At kaybat kitnan neng masabil. "O, Among, ot miglibre kayu pu?" ngana. "Ay, pasalamat ku," ngana mung Apung Maymay. "Kasi saguli namu," ngana. E ko pu mikaruga na salo, ne? Sinabi na, "Saguli namu." E ye pupuntalan i Apung Dong anggang maka-quarantine ya, ne? O kaya e ye pasaring bulawan, kutnang yu, bakit? Kasi, aliwa ing isipan yu keng buri yung malyari. Aliwa ing isipan yu keng buri nang malyaring Apung Maymay. E makatud. Aliwa. Kaya nanu pu ing panagkat at yampang nang Jesus kekatamu, potang e makatud ing kaburian tamu? Libutad na ning kataksilan, maging mapamatawad at maging tapat. Uling itamu pu, atin tamu ngan karanasan a kataksilan, o kaya itamu ing migtaksil. Potang e tamu maging tutu karing kekatamung pangaku. Itamu ngan. Neng kai makagawa tamung kasalanan, pamagtaksil, pamagligan. Ing panagkat, libutad na niti maging mapamatawad at maging tapat. Kasi, ing tutu na niyan, ing migtaksil keka, meging best friend mu ne man, liguran mu ne man, atin kong piyabe, parti na ne ning kekang bie. Akayabe me, aluguran mu ne. I Jesus, meging mapamatawad ya at tapat libutad ning kataksilan. Among, maligwa pung sabian, pero masakit gawan. Tutu yan, maligwang sabian, pero masakit gawan. Pakikutang mu na mu keng kasiping mu, "Brother or sister, feeling betrayed ka ba?" Kaya pin potang feeling betrayed ka, nanu ing pwedeng gawan? Mumuna, be honest. Recognize your pains. E mu tatanggian at payalian ing kekang panamdaman. Maging tutu ka keng sarili, potang menasakit ka, uling ning kalaraman o kataksilan. Kadua, be calm. Kalma ka mu. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Mag-physical distancing ka pa. Migunam. At e me sasara ing pusu mu king pamamatawad. Be calm. At katlu, be optimistic. Be optimistic. King saup at grasya ning Ginu, paniwalan mu na mas migit ing kapatawaran king kataksilan. Mas migit ing kapatawaran king kataksilan. Ing kataksilan e managumpe king katapatan. Ing kataksilan e managumpe king katapatan. I Jesus yampang ne kekatamu, maniwala king grasya ning katapatan. Faithfulness. Maniwala king grasya ning pamamatawad. Forgiveness. Because forgiveness and faithfulness will heal the wounds of betrayal. Faithfulness and forgiveness will heal the wounds of betrayal. King grasya ning Ginu, ing pamamatawad at katapatan, malyari neng larinan ing kataksilan. Malyari neng ibalik ing tiwalang mewala kareng maniwala. At sana, datang pu ing panaun, king grasya ning Ginu, akutang tamung pasibayu, sino ulit ang best friend mo ngayon? Ang sagot, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Siyempre, ikaw pa rin. Salamat sa Diyos. Siyempre, ikaw pa rin ang best friend ko. Amen. King lagyu ning kekang pamaylasa, manigapu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman na ing kekatamung panalangin, kabang atamung sasabi, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Menalangin ka king Getsemani at mipawas daya. Para karing Kristianong daralan kasakitan, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal, para karing alang kasalanan a mesukul, at e midinan katuliran. manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraisu king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka, manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin tala king Ginu. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan, ban minsan a aldo, matanggap kami king kekang kayarian, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a yampang mi keka, kabang pagmasusyan mi ya iting misteryo ning pamailasan at kamatayan ning kekang Anak. Mirakayanan na ke man sana king bie alang angga a pigtagumpen na para kekami, uling ya ing Ginu manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Miyayaninag na kekami ing keyang pamailasa at pamasubling mebie. Mararayig na ing dewakan kapamilatan ning keyang katapatan, at magaganap na ing pamigaganaka king pangayanib mi king meto yatung keyang kinabus. Kapamilatan nang Kristo, ring anghel karing banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang ala lang kupas magsaya arapan mu. Miyanib sa ing siwala mi king karela king matagumpe rang dalit king kapurian at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, Pasiano a kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, magpari, at ing kekang malugud a balayan a makatipun ngeni. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol, i San Pedro at i San Pablo, at ding sablang santu a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at katapatan king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata sana king bie alang angga. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu kung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka tanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da, iti e makasalikut at bukud mung para karing kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Panalangin kang San Jose, itamu ngan pu. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing Anak nang bugtung. Keka i Maria binili ne ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tayran mu kami king daklat ning bie. at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing Eukaristia papasyag na ing kamatayan ning kekang Anak. Palabungan mu sana ing kekaming kasalpantayanan king magligtas nang upaya, at pasiknangan mu sana ing kekeng kapanaligan king bie a ipangaku na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ing orasyon. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing gingkas mung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat ning pamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sa ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. At bayu pu ing tauling bendisyun, ing kekami pung kapasalamatan, king lagyu na pu ning parokya na ning Mayap a Pastul, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan, Reverend Father Edgar Calma, king pamanimuna pu king misa rekoleksyon, a minie masanting at makabaldugan a amanu kaniting Kuaresma. Dakal pung salamat. Salamat mu naman pu king kekatamung parish priest, ya pung Maymay. At kekayu pung migsitagun, dakal mu namang salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ginu, panuanan me ing kekang balayan at pabanalan mu la, ban king pamaniwas da king marok, akit da keka ing kaganapan ning karelang pagdulapan. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na ko king kapayapan. Salamat king Dios.